Holiho ze message zahatru zo déranger, karina uziya hopveha. Kafa bo liwali, tsi liwali wewe unangaliyao, liwali Mbadjina. Hundro kana chanteuse Samra na rappeur, artiste, Cheikh MC, hundro ndjia harumwa clash. Weke yawo, ngapvo mndru ya hula dawa, ya tsuri wayo, sha ngadjo zidjuwa leo. Eza djihiri hindri ni bo watukufu wa daraja. Cheikh MC hendo notiya posto usiku wa djana. E posto iyo ngamdjo mtena humwone, na mwone ba mi kadjo some shizungu. Sha ishi Komori hamba ukana, kayiri wende pvo farmasi wahala o mhono, raha na hohala o mhono harumwa wandru wa siasa, wa udhulumuo, hau wa uhibiyao ze mfaida za kihaho. Yaani kayiri ka wende ho farmasi wahala o mhono unu kwa dala upvone, raha na hondo wahimile mndru wa siasa, udjuwa ukana nguhudhulumu, wende wamwambiye yahupve esha haho. Halafu, eza lawana hindri ni bo watukufu. E chanteuse wahatru rimdjuwao Samra, la diva, heli norenge dawa hadjiri hayo, ho cinquième étoile. Ngwambo he namna inu. Utsiride bo Cheikh MC, ntsu urambiye o wandru rabidi riwadunge. Udjoka mwafaka ba ze voti zidja, nge bidiyo hayina ndzima ndasi yadjitamke. Hata wewe hulipvwa no utrangaze huka rendera voti, ye ngo rishawiri rifanye. Fanya muhimu utsidwe diwaza isho wahala djana. Aha, zinu ngizo ndziro. Ici c'est la diva Samra. Watukufu wa daraja ndo ukana ridja pvanu rimwambiyeni ukana zinu ngizo ze nda clash. Cheikh MC, la diva Samra. Eza hahe, que le meilleur gagne. Ngarikontsi pvanu rudu mnidani. Mais attends, mais la pub. Heni wandzo ngudjo ricontacter. Yo, hello, salam, prapta. Bon, ngamina mna système utso ya mbese ngudjo msahilishani, nyi wandru pvaka wenye fanya zo commerce. Ketsi na Komori, Farantsa, ndeheni mahali kao ngamdjihundrao. Kamwe ngamwandzo rimfanyile publicité yaheze ndrongoo zahahe, ketsi na biashara, plombier, mhuza bange, peu importe. Hata mhuza wanawashe, ngadjutiya. Kamwe ngena ze publicité zahahe, ngandzo zitiye, ngudjo djuwa uricontacter, harimwa ze page zahatru, mzidjuwao MHD Prod, Instagram, dahupvini, même TikTok. Pia, hayina madjo tape, le dzina ngudjo riparisa, ili rimfanye publicité yahahe. Maelezo zaidi ngarudjo shilizana sino wandru wao. Karelewana ngarudjo henda karidjelewana, izo mngwandzao.